abagabo, niki gituma ingo ziguma zisambuka? Ikibazo kigoye kwishura, ariko kandi tuvyihweje, reka tugerageze gufatira kuri kino kintu namye niyumvira. Mu buzima bwacu bwa misi yose, ibintu vyose tuja gukora tubanza kuja kuvyigira, tugafata imyaka turiko turavyiga, tugafata imyaka turiko turafata ku mutwe canke turiko turametriza ama principes ajanye n'ivyo twize, tugafata imyaka turiko turarondera ingene dushira mu ngiro ayo ma principes n'ama méthodologies twakoreyeko, kugira ngo tubone ingene bimwe twize bizana impinduka mu bantu. Baba abigisha baravyiga, baba abaganga baravyiga, baba n'abavuga ijambo ry'Imana turaja kuvyiga, baba n'abarimyi baraja kuvyiga, aba ingénieurs bose baraja kuvyiga. Mana yanje, nta muntu, n'aba journalistes turavyiga, nta muntu n'umwe muri buno buzima akora ikintu atavuga ati: "Ndagifitiye impamyabushobozi." Rero tugaruke twibaze mu ngo zacu: ni gute twokwibwira ngo ndavyutse ejo ndarongorwa, ndavyutse mu mwaka uza, mbambe mu kwezi kuza ndarongora, nticaye ngo nige urwo rugo ngomba ngende kubaka rusabwa iki, ibikenewe n'ibiki, nzogwubaka kuki, ngo twicare twige, hanyuma turabe ibyo twoshira mu ngiro kugira ngo urwo rugo rwacu ruzokomere? Ibyo tutabikoze, twokwitega gute ko urwo rugo rwokomera? Hanyuma ikindi twibagira ni iki? Urugo nirwo shingiro y'ivyo bindi bikorwa byose tuja gukora. Nimba ivyo bikorwa byose tubanza kuvyigira, tukaronka impapuro, tukaronka impamyabushobozi, n'urugo ruradusaba urupapuro, impamyabushobozi. Nico gituma mpanura abajene: mureke gusamara. Murabona ingene ingo ziguma zisambuka. Aho umwe yaguye, reka kwemera kuhagwa. Nimwicare murondere ubumenyi bwubaka urugo rugakomera. Abo ziriko zitarasambuka, natwe twongere twige, turondere ubumenyi bwotuma zikomera, zireke gusambuka. Nabo zasambutse nabo ntibace bareka, nabo bicare bige, barondere ubumenyi bwotuma n'izasambutse zisubira zigakomera. Numva ata byinshi novuga. Urugo, naho twovuga ngo wohava urugeranya n'imodoka automatique, nizo numva ngo ntibafata umwanya munini wo kwiga. He, nayo nyene urayifatira umwanya ukayiga, naho utoba munini, ariko urahaba. Kandi noneho nagomba mbwira abiyumvira gutyo ngo urugo ntiwava urugereranya n'imodoka automatique, baza ngo mu minsi 2, mu minsi 3 woyiga ukaba urayishoboye. Urugo ahubwo umuhinga warwo ni uwo kwicara agapfuma avuga ati: "Ni imodoka mécanique", akaziga, agasubira akarondera abahinga, agasubira akarondera n'urupapuro rw'umutsindo canke permis yo kubaka. Atari uko, uwurusimbiyeko wese ruramurarura. Nuko rero hirya no hino ubona ingo ziguma zisambuka. Imana idutabare.